Hello children, welcome back to my channel Phonetic Sounds in English Foundation course. This is Neelam Dhanwani. In this video we are going to learn next letter T. This is letter T. This is letter T. यह letter T है. इसका sound होता है T. इसका sound क्या होता है T. हम ऐसे भी बोल सकते हैं T says T. T says T. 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 Tiger. T is for tiger. T. T. Tiger. T is for tomato. T. T. Tomato. T is for tomato. T. T. Tomato. T is for truck. T. T. Truck. T is for truck. T. T. Truck. T is for train. T. T. Train. T is for train. T. T. Train. T says T. T says T. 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 Tiger. T. T. Tomato. T. T. Truck. T. T. Train. चलिए आइए अब हम देखते हैं कि लेटर टी को कैसे लिखते हैं। सबसे पहले ऊपर की लाइन पर एक स्लीपिंग लाइन खींचते हैं, फिर इसके बीच में पेंसिल को रखकर ऊपर की 3 लाइन में एक स्टैंडिंग लाइन बनाते हैं। यह लेटर टी है। एक बार फिर से देखते हैं। जस्ट ड्रॉ अ स्लीपिंग लाइन ऑन अपर लाइन, देन मेक अ स्टैंडिंग लाइन ऊपर की 3 लाइन में। वापस से देखें। पहले एक स्लीपिंग लाइन खींचें, फिर स्टैंडिंग लाइन। A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.